Salmano. Ah, puntavamo. Where? Ah. Kimbap. Hamur istediğiniz de çay bir tane yaptım. Ургад утас өрн гэж байхгүй шүү дээ. 대신 인치 다샤가 기승 게. 어떤 인가 없이. 네. 인치 다야고 동생님. Ödün işte burada ay. Neste koydu?
Maybe we should help. Hola. Russia, West. Where is China? Hmm. Hmm. Hello. Толгоогоо хөргөс. Good morning. Yeah. Qo'yasizmi ota? Alkalı jurtum var mısın? Türk gözüm tügül var mısın? Görmegeni köp buldu sağınıp canım kaldışın. Senderde jurla bötüyün, ketkençe boydan al göşüm. Ulumdu akın yetkizgen, özlürüңнің algısın. Avuldas bawır ağayın,
yaşar Köngüldüň işki saray 들어온다는데 다 그렇다고. Temen buat karma temen ay ko kasi hindi po Alkalı jurtum var mısın? Dört gözüm tügül var mısın? Görmegeni köp boldu sagınıp janım kaldışın Senderde jurma bötüyün Ketkençe boydan al göşün Ulumdu akın yetkizgen Özürüңnüň algısın ана жақтан екі жерден берді қара дегенде байқап қазақта кішкене шұлғандарын қойыңдар Sonra 순대게.
Suda sürdüm hemen. Ястайгаа ихний сүл тийм сэргийж тийм шиг. ¿Qué tal, Andra? I'm doing video. We are almost there. Around 200 meters to the top. Баярлалаа тий мөрч өргөл. Next time. Маамаатай болоод маамаагаа аваад гарчиж 4 өдөр юм. Hola. Асах бидээгүй.
나도 링게. Oscar, you check out who is not first. نص يمو نص شيء مش like موكا موكا يا مرتم نص qué pobrecito. Чихгүй бах та. Чихний багаас нь ингээ жоохон багт нь ингээ хайшлааждаг байхгүй юу? Аа. Eating daarуул. Хийснэ. нөгөө юутгүй үер болоод Одоо энэ ховдгоо бүр үйлдэл ийшээ гарахаар